ubwiza bwo ku mubiri bugaragara mu maso, taye nziza, amafresheur, kugira igihagararo n'ijunja, kuba ufise amashure menshi, amafaranga canke kuvuka mu muryango wifise, kuba umudiaspora, kuba warasomye ibitabo vyinshi bijanye n'ingo n'imiryango n'umubano hagati y'abubakanye, kuba ndetse waranabinonosoye wirirwa uvyigisha abandi, kuba warasomye ibitabo vyinshi, warumvirije ibiganiro canke indirimbo z'urukundo, ukaba umuhinga mu mitoma no kuryoshajyosha umushiri wawe, kuba ukijijwe, kuba ukuze ufise imyaka isabwa yo kubaka urwawe canke mbere waramaze gusatura. Ibi vyose ndondaguye kumwe n'ibindi, abajene benshi, abasore n'inkumi batarubaka izabo barabifatirako, kuko baba bibwira ko biri mu bisabwa kugira umuntu ahitemwo neza uwo bazokubakana, les critères de choix du conjoint ou conjointe. Ariko n'ubundi bamaze kubakana bagaheza bakisanga hari vyinshi bibaza ko ari vyo bizokomeza umubano wabo, ariko bagasanga nivyo biriko birawusambura, gushika mbere aho abinanase akenshi abatomboye bakaronka ibibondo bavyarana umwe canke babiri, bagaca bahukana bakavana ubutagisubirana. Inzira y'ubwenge. Witonze ugasesangura ubiravye neza wogira umukobwa w'igitangaza ku bwiza nk'umwe bahaga yaririmba asa n'irirenga, yoba akwiranye n'umusore yateguye afise amafaranga menshi, umwe azobandanya amutagatisha kugira ubwiza bwiwe buzobandanye bwongerekana. Wogira urukundo rw'ukuri hagati y'abimirije kubakana, kuba biyumvanamwo vy'ukuri atabwiyorobetsi burimwo, ntirukiri imfatirwa ko kugira abagiye kubakana bavyemeranye ataguhiga imanga. Ibi mvuze birafitaniye isano na mariage zo mu gihe ca none, bitewe n'ubuzima buzimvye. Abasore benshi usanga ataco bararonka, ariho bagiheza ishure, ariho bagitangura kwirondeza kugira batangure kuronka ubuzima. Wogira biragoye ko yoshobora kuronka umwigeme yipfuza wo mu runganwe rwiwe amwemera, kuko uwo bangana abahanze amaso abandi basore bamaze imyaka irenga 10 bariko barondera amafaranga. Hari n'ababa bavuye mu mahanga kuyaronderayo, aba diaspora. Inzira y'ubwenge. Yaba umugabo canke umugore ashaka be ageze mu zabukuru ari umudiaspora, akira kubishaka gusa biramworohera kuronka uwo bubakana, umusore w'umusonga adashikana n'imyaka 30 y'amavuka, akemera kubakana n'umutamakazi angana na inakuru, umwigeme w'inkumi adashikana n'imyaka 25 y'amavuka, akemera kwitenga umutama arenze imyaka 80 y'amavuka. Inkuru zivuga mariage mwenizi ziratangaza benshi kuko aba ari ibidasanzwe, amakomantere kaba menshi ku mbuga hwaniro, abajyango, ababanye, inshuti n'abagenzi ntibibagwe neza kuko benshi baba babona ko atari urukundo rutumye babana, ahubwo ari ugukurikira amaronko n'akaryohera mubiri gusa. Bamwe bati urukundo ntirucagura rujaho rushaka, abandi bati none rudacagura uhitamwo gute uwo muzokubakana. Mbega none hasabwa iki kugira umusore canke inkumi ashobore guhitamwo neza uwo bazokubakana, ku buryo bamaze kubana atazosanga yarihenze agahava yicuza mu nyuma, mbere agatangura kurenga ku isezerano yemeye bikanarangira bahukanye. Inzira y'ubwenge. None vy'ukuri kugira umuntu ahitemwo uwo bazokubakana imyaka irasabwa. N'iryari bavuga ko abantu babiri badakwiranye kuba bo kubakana bivanye n'imyaka basumbanya. Mbega imyaka barushanya hari ico yofasha canke yokonona ku mubano wabo? Kuko ingo z'ubu zitakirama. Ni yahe etape abafiance bubu basimba canke birengagiza kandi yari ikenewe bigatuma bamaze kubakana batarambana? Mbega abubakanye umwe muri bo bishitse agakurikira amaronko gusa, agasura keza canke ibindi bisayangana abona kuri mugenzi we, ugo rugo hari amahigwe ruba rufise iyo kurama? Ndabaramukije, nitwa Tangimana Patrick Rosage Maestro, mwakoze guhitamwe neza ne kuri HP Menya Burundi. Kaze muri ca kiganiro mukunda cane muri Sinzi Inzira y'Ubwenge, aho twiga tukamenya vyinshi tutari tuzi imbere n'ivyo twahora twibaza ko bidashoboka, bitabaho, bitobaho canke ko bitabayeho, kugira dushobore guhumuka, kujijuka, kwinegura, guhinduka no guhindura ingendo, maze dushobore gushika kumbona kazoza twipfuza. Uno munsi nkuko mwamaze kumva impengamiro y'iki kiganiro, tuza kurabira hamwe ducija nino kugira tumenye ico ubushakashatsi buvuga ku bijanye n'ibisabwa mu guhitamwo uwo muzokubakana urugo rugashobora kurama, les critères de choix du conjoint. Kora subscribe ku utarayikora,
ukore like wongere upartage iyi video isangiza abandi nabo bamenye. Wibuke ko kudusangiza ivyumviro vya muri commentaire ari nkenegwa. Inzira y'ubwenge. Ndasubiriye kubaramutsa. Abahinga mu bijanye n'imyifato, imibano n'isanamitima psychosociologue bemeza ko guhitamwo uwo muzokubakana atari igikorwa coroshe kuko hambavu yo kwisunga imvu zigaragara imbere y'amaso, les aspects physiques nk'amafaranga n'ubwiza buryoheye ijisho. Mu guhitamwo uwo muzokubakana uranisunga na bimwe mu bitaboneka nk'ingeso n'imyifato y'uwo muntu. Bisigura ko udashobora guhitamwo umuntu muhuye ubwo nyene ngo mugiye kubakana, kuko hari ingeso uzoza kumubona ko mwaramaze kubana bitewe nuko utigeze ufata umwanya ukwiye kumumenya kugira urabe ko imyifato yiwe igushimisha ku buryo niyo ubona ko itabereye ukaba wumva ko uzoshobora kuyihanganira ukayirengera. Kuko ikosa rinini rikorwa nabimirije kubakana mbere n'abamaze kubakana no gushaka guhindura ingeso z'umuntu mwahuye mwese mukuze, ugashaka ko aheba ingeso atigeze abuzwa n'abavyeyi bamuvyaye canke ikibano yakuriyemwo, mbere bo bari banamufise ko ububasha kugusumvya, ugaca ushaka ko amera nk'uko ushaka kandi umuntu wese ameze ukwiwe. Inzira y'ubwenge. Abo bahinga bemeza ko niyo agukundiye agahinduka, akenshi mumaze kubakana bitebuke za ngeso wamubuza yisanga yazisubiranye, kuko nk'uko abarundi bayamaze, ingeso iraraba ntihwera kandi iyakamanye ntigata. Umuti nuko umwemera uko ari ukamukunda wese n'ivyiwe vyose, ukumva ko utwo tunenge ahubwo kuri wewe ari uburanga, ariko ukavyemera bivuye ku mutima atagufyondera ko canke ngo utinye ko woca umutakaza. Wa wundi ati ibipfa bipfa kare mu ntango. Mu guhitamwo uwo muzokubakana singingo yari ikwiye gufatwa ku bishobisho n'ibigumbagumba gusa bishingiye kwiraha n'akaryohera mubiri gusa canke izindi mvo zidafise ishingiro, kuko nk'uko Yezu Kristo yabivuze, nta nzu ishobora kurama mu gihe yubatse ku musenyi ushobora kuyonga canke ugatwagwa n'inkukura, kuko niyo nzu ica isenyuka. Muri make vyose bipfira mu mahitamwo. Reka tubirabe mu buryo buramvuye. Ubwa mbere, aspect relationnel émotionnel, inkingi zishingiye ku bucuti n'amarangamutima. Muri izi nkingi zishingiye ku bucuti n'amarangamutima, ubwa mbere tuhasanga inkingi ijanye no kuraba nimba uyo muntu muzoshobora kuba umwe, no kuvuga ukihweza ko hari imico, imyifato n'iyindi migwi muhuriyemwo mwembi, les valeurs communes. Abahinga mu bijanye n'imyifato n'isanamitima psychosociologue bemeza ko vyoroshe guhitamwo uwo muzokubakana, kandi mugashobora no kuba mwogubaka rukaguma iyo mu guhitamwo wisunze ivyo muhuriyeko. No kuvuga mu gihe usanze muhurira mu mahitamwo amwe, préférence, canke munahurikiye mu migwi imwe, groupe d'appartenance, nk'akarorero musangiye ingeso n'imyifato, ukwemera, ndavuga ishengero canke idini, muva hamwe musangiye imico, intara, igihugu, mudahushanye mu myifato, ingeso, ihangiro, impengamiro, ubuzi canke imyuga mukora, ndetse mukaba munasangiye ivyiyumviro vya politiki. Mu yandi majambo mukaba mwempi mutitana abakeba, kumwe n'iyindi migwi umuntu avuka yisangamwo, hamwe n'ayandi mahitamwo umuntu agira kugushaka kwiwe yisunze ibi canke biriya. No kuvuga ukaraba ko mwoba musa nk'abakunda ibintu bimwe nubwo bitoba vyose, kuko guhitamwo uwo muzokubakana wisunze ivyo muhuriyeko, abahinga bemeza ko bituma bizoborohera gutahurana muri ibi na biriya, mukihanganiranira kuko bizoba vyoroshe ko umwe yishira mu kibanza c'uwundi, gutyo bikanabafasha kwigiza kure ivyo vyose vyozobacanishamwo bivuye kwihushana ry'amahitamwo, les préférences n'imigwi murimwo, groupe d'appartenance. Iyi ngingo niyo abarundi baho hambere baravye baca bayicako akarongo mu kuyitsimbataza bati ibisa birasabana, kandi ibisa birajana kuko iminwe itangana idashobora kuramukanya, kanatsinda inkezi ikirugo bireha. Inyuma yo kuraba ko uyo muntu mugiye kubakana muzoshobora kuba umwe, afise ivyo muhuriye ko musangiye, les valeurs communes, mu guhitamwo uwo muzokubakana uranaraba ko uyo muntu vy'ukuri ageze kubaka,
aha simvuze guca uja kumubaza imyaka afise kugira wumve ko akwije imyaka 18 canke 21, ahubwo uraba urugero ageza ko mu kugenzura no kuyobora amarangamutima, stabilité émotionnelle, bitewe nuko urugendo muba mugiyemwo atari urw'abana bagifise amaberebere ku munwa. Inyuma yo kwisuzuma ukabona ko witeguye mu mutwe, ku mutima, ku mubiri no ku mufuko, uraheza mu guhitamwo uwo muzofatana urwo rugendo, ukaraba vy'ukuri ko nawe yiteguye mwizi impande zose, ukaraba ko atari mutima wayaze njana n'abaja, ko vy'ukuri iryo banga azoshobora kurigendera no kuribangira ingata ubuzima bwanyu bwose, kuko ukubaka atari ukujandajanda. None umaze kugenzura mugenza ugasanga ivyo vyose nadondaguye arabikwije, muhuje amahangiro, imbono n'ivyiyumviro kandi arageze kubaka, none vyoba bikwiye ko uvuga uti uwo tuzokubakana ndamuronsa. Abanamba abarundi barayamaze bati ukuri gushirira mu kuyaga kandi akari ku mutima gasohogwa n'umunwa. Mbega muyaga iki? Iyo muyaze murahuza, muratahurana. La communication et la compréhension nizo zindi nkingi ukwiye gufatira ko kugira uhitemwo uwo muzokubakana. Kumenya kuyaga, mugahuza, mugatahurana nimwe mu nkingi ikomeye ishobora gutuma ubucuti bwanyu bukomera, maze urugendo rwanyu rukagera kure, kuko vyose biva mu kuyaga. N'imigambi muheza mukarangurira hamwe, muyirangura kubera ko mwayaze kandi mukabihurizako. Inzira y'ubwenge. Mu nyuma y'ivyo uraraba ko uyo muntu akubaha nawe ukamwubaha, muri make mwubahana, respect mutuel. Abahinga bemeza ko kubahana ari inkingi ikomeye kububakanye canke abavyitegurira, kuko uwo wubaha vy'ukuri wirinda kumuhemukira no kumukorera ico cose kinyuranye n'amasezerano muba mwaragiranye. Ari nayo mpamvu tugiye mwiyobokamana, Bibiliya yo igera kure igahuza iri jambo kubaha no gukunda, aho itegeka umugabo gukunda umugore wiwe, umugore nawe akabwirizwa kubaha umugabo wiwe. Bisigura ko atakubahana guhari n'urukundo ruba ataruhari, ari navyo bica bivyara ya divorce, kwa kurenga ibigo, kwa guharika n'iyindi myifato itameze ko igeramiye ingo z'abubatsi. Inzira y'ubwenge. Aho hari ku ruhande rw'inkingi zubakiye ku mvo zishingiye ku bucuti n'amarangamutima. Kurundi ruhande tuhasanga inkingi zishingiye ku bikorwa bifatiye kuri kamere, uko umuntu ameze, inyubako yiwe, aspect pratique et de personnalité. Aha abahinga mu vy'imyifato n'isanamitima psychosociologue basigura ko mu guhitamwo uwo muzokubakana utegerezwa kuraba ko mufise amahangiro atanyuranye, ukaraba ko muri kumuharanira ibintu bigana ku nyungu rusangi zigira akamaro kuri mwempi, intérêt commun, kuko kugira imirimo n'amahitamwo afise amahangiro amwe canke atavuguruzanya bituma mumenyana cane, mukamenyerana gutyo bikanakomeza ubucuti bwanyu, kuko bituma musangira umunezero wo kuba muri kumwe. Nayo kubijanye na kamere, ingeso n'imyifato ishingiye ku nyubako y'umuntu mu guhitamwo uwo muzokubakana, hariho uburanga ukwiye gufatirako, nko kuraba ko ari imvuga kuri, atari umubeshi, atayaga amasigara cicaro, adahemuka, afise umutima w'ubugwaneza, yisanga, afise umubano mwiza, abana neza n'abandi. Inzira y'ubwenge. Mu nyuma uraheza ukaraba ikijanye n'ubutunzi, ukaraba uko akoresha amafaranga, kuko uko umusore canke inkumi akoresha amafaranga aronka birashobora gutegwa nuko yakuze, kandi biranashobora kugira inkurikizi nziza canke mbi ku buzima bwiwe bwo muri kazoza amaze kubaka ugwiwe. Gikuru si kuraba uwinjiza menshi, ahubwo gikuru n'ukuraba uti ayo yinjije canke ayaronse ayakoresha gute, ayakoresha mu biki, mu vyunguka canke n'umunyakirori gusa, canke ni wa wundi agura ibidakenewe, canke akagura ibirenza amikoro yiwe, akemera agafata n'amadeni atakindi agamije atari ukwemeza abantu. Ico nzi neza nuko mu vyo kubaka atabishobisho bijamwo, nta rona canke betting ibamwo, touche égal jouer. Uwutubiye aratubira kandi amakosa agaruka kuri we, kuko haba hariho ivyo atitondeye, ivyo yirengagije mu gihe co guhitamwo. Umenye ko ni ubahuka gufata ingingo yo kubana n'umuntu utigeze wiga kumenya ingene akoresha amafaranga, ndaho uzobutaniye na caki juju Yezu yavuga yubatse inzu ku musenyi.
inyuma yo kwiga ikoresho ry'amafaranga uraraba ko uyo muntu ahuye n'ivyifuzo vyawe. Mbega ubona ahuye n'ishusho canke igicapu c'umugore canke umugabo w'indoto zawe wakuze wipfuza? Aha ico uraba hanini nukuraba nimba uyo muntu azoshobora kugutahura, kukuba hafi, akakwitaho, akagushigikira, akagufata mu mugongo mu vyiza no mu bibi. Umwe atazobona mugeze mu bihe bigoye akabigusigamwo akigira. Ikindi naco uraba ko imbonoka zoza yiwe ari izo bashikana ku buzima bwiza kandi buzorama. Niho nca ngaruka kuri ya nkingi navuze kare yo kuraba ko uyo muntu muhuje amerekezo, ihangiro n'imbonoka zoza. Nimba nk'akarorero ushaka kurondoka, urabanza urabe ko uyo mugiye kubakana nawe muhuriza kw'iyo ngingo, kuko nivyaba atari uko umubano wanyu ntuzorama, kuko bitebe bitebuke uzisanga watanguye kurenga ibigo ugiye kurondera abo bana wabuze kuwo mubakanye. Abahinga bemeza ko hagati yanyu hategerezwa kuba ukuduzanya, complementarity, kuko bitewe n'ubudasa buri hagati y'umugabo n'umugore, umwe ashoboza uwundi gushika kwihangiro atari kwishikana ko wenyene. Ibi vyose umaze kubona mubihuriyeko, ucuraba nimba uyo muntu umwiyumvamwo, attirance physique, gukwegwa, gukurugwa canke kwiyumvamwo uwo muntu, ukumva umushatse bitewe n'ubwiza ubona afise, ugakunda uko agaragara, uko asa, taye yiwe, afise ibisusu binini, ingindi canke inyashi nk'uko abajene ba none babitazira, canke afise taille française, kuba afise inzobe, ubwirabure, muremure, mugufi, yonze, avyibushe, afise amaguru meza, atambuka neza, yambara akabegwa, atwenga neza, afise akajwi keza, nuko agaragara mw'ifoto n'ibindi. Muti none kuki utahereye kuri iyi nkingi attirance physique kandi wogira niyo yari kuza ubwa mbere? Sagaseseshwa rumuri, iyi nkingi abantu benshi bayishira imbere ku buryo unasanga na za nkingi zose nahereye ku bwa mbere batazihagazeko, igatuma ingo nyinshi shasha zivuka bitewe n'ubwiza gusa bw'inyuma. Yego biraryoshe kandi birahimbaye guhitamwo umuntu ubona ko ari mwiza mu maso yawe. Mvuze mu maso yawe kuko ijisho ry'uwundi rishobora kubona ko ari mubi maze ntirigushimire umugeni. Niyo mpamvu nubwo uyo muntu wosanga kwije za nkingi zose nadondagura kuva mu ntango, ariko taye yiwe n'igihagararo ciwe ukwasa atari guyawe, uyo muntu hamwe mwobana uzobuhemukiye amaso y'umutima wawe, uzobuhemukiye amaranga mutima yawe, kuko ntuzigera umubona ngo uhimbagwe bitewe nuko atari mwiza mu maso yawe, kuko uko ateye ntibigushimisha. Ariko nubundi ikibazo kiri mw'iyi nkingi y'ubwiza na apparence physique nuko udashobora kubona ko umuntu ari mwiza mu gihe utamwiyumvamwo. Muri make ubwiza bw'umuntu bubonwa n'uwumukunda, nayo ububi bwiwe bukabonwa n'uwumwanka. Jean Christophe Matata, umuririmbyi rurangiranwa mu Burundi, niwe yabiravye kera bituma yandika indirimbo yise Amaso akunda ntabona neza, kuko abona ivyiza gusa. Ibi bisigura ko ubwiza buvana n'ijisho riburavye. Uwo wita mwiza hari ababona ko wahuvye, kuko bo ubwo bwiza atabwo bamubonako bitiwe nuko batamukunda, batanamwiyumvamwo. Ibi bica bifatana n'ingingo yuko ubwiza bw'inyuma ari ikintu kidahoraho. Nta uhorana taye nziza, ubu bwiza bubonwa n'amaso, uko ibihe biha ibindi bugenda butituka. Ahari amafoseti hakaza iminkanyari, ya taye nziza igororotse igahitama. Muri make bimwe vyose wabona mukiri inkumi n'umusore bikagushitura mukireshanya, uko imyaka igenda ihiyindi wisanga bigenda bimuvako buhoro buhoro, biteye bitebuke vyose bikamuherako, ntihagire na kimwe asigarana mu vyo wari waramukundiye. Mu gihe rero mwabanye usotera ivyo gusa, ubwo bwiza bw'inyuma ku rukoba, biragoye kubandanya umukunda ngo umubano wanyu ushishikare gukomera kandi ivyo wamukundiye vyaramuhezeko. Ngiki igituma ubushakashatsi bwemeza ko ingo zubakiye ku bwiza bw'inyuma, amaronko n'ibindi vyose bishira, nazo zidashobora kurama. Gutyo abajene bageze kubaka izabo bagasabwa kubanza gushishoza, ntibajane nyabahururu ngo batwagwe n'ibishobisho bishingiye ku mururumbo w'akaryohera mubiri, ahubwo bakabanza kwitondera no kwihweza neza za ngingo zose nadondagura umuntu akwiriye gufatirako kugira ahitemwo uwo bazokubakana. Les critères de choix du conjoint ou d'une conjointe.
None ku kijanye n'imyaka hoho bite? Imyaka mbega irashobora nayo kuja mu vyo umuntu yofatira ko kugira ahitemwo uwo bazokubakana? Ego cane. Abashakashatsi bemeza ko imyaka abagiye kubakana basumbasumbanya ishobora gutuma umubano wabo uzogenda neza canke nabi. Igitegerezwa kuba co nuko ikibano ababanyi usanga biyumvira nabi urugo rwanyu kuko baba bibaza ko mwabanye atari kubera urukundo ahubwo ari amaronko n'akagihera mu Nubwo atamyaka ntabanduka mfatirwa ko ihari, akenshi iyo basumbanya imyaka irenga 200 ishobora kuba imwe mu ntandaro yo kutazoshobora kurambana. Muti gute? Ubwa mbere ntimuhuje ihangiro, ivyipfuzo n'indoto mushaka gushikako kuko bisa nkaho muba mwisi zibiri zidasa. Igituma bibagora kuba umubiri umwe nkuko vyategerezwa kuko uko imyaka igenda iregera imbere niko bibagora kuzuzanya, bikabagora n'ingene muha indero ibibondo vyanyu kuko amahangiro yanyu adasa. Ibishobora gutuma mu rugo rwanyu hama akajagari canke umwe muri mwebwe akigira sindabibazwa. Kandundura n'ivyo mwipfuza gushikako bigenda bihindagurika kumwe umwe wese bivanye n'ibihe n'imyaka agezemo. Niyo mpamvu imbere yo guhitamwo uwo muzokubakana musumbanya imyaka irenga 200 y'amavuka, urabanze wibaze igitumye mugire mubane. Niwasanga atari ubukene no gusotera itunga n'amaronko, uraheza utahure ko ivyiyumviro n'imigambi mufise mutarabana itazoguma ari yayindi kuri mwese inyuma y'imyaka 200, 30 canke 50 izobiheze mubana. Ariko nubundi mu gihe mwabanye muhuje za nkingi zose nadondagura, ukubahana, kugira ico muhuriyeko, amahitamo yanyu atakuvuguruzanya, mugatahurana no kuba mwiyumva namwo muharanira n'inyungu zitanyuranye, ivyo gusumbanya imyaka myinshi ntaco biba bikivuze mu mubano wanyu. Muri make gusumbanya imyaka myinshi nk'iyirenga 200 y'amavuka kububakanye bishobora gutuma umubano wabo ukomera gusumba mu gihe bombi bafise vyinshi bahuriyeko, bahuje n'imico n'imyifato valeur commune, bakayaga bahuza, batahurana kandi bakugurukiranira batitaye kuba batari mu runganwe rumwe, maze bakubahana bakanuduzanya mu marangamutima. Nubwo ivyigwa vyerekana ko ingo zabubakanye basumbanya imyaka mike zigira amahirwe yo kurama, ntawo kwirengagiza ko hubaka umuntu akuze adoshobora kuzigama iryo banga haba mu bihe vyiza canke bibi. Mu gihe rero mwembi mukuze atamwana arimo kandi mukaba musenyera ku mugozi umwe, ntaco babuza kubandanya murengera ingorane muzogira kuko zitazoshobora kubura. Ubona ko mu gihe umwe aba ari mu myaka yo kunezereza cane umubiri, uwundi aba atakibasha bikwiye guha umunezero mugenzi we nkuko avyifuza. Mwari kumwe na Joe Tangimana Patrick Rosage Maestro. Reka ndabashimire mwebwe mwese twari kumwe kuva mu ntango gushika hari kuri HP Menya Burundi muri ca kiganiro mukunda cyane muri isinzi inzira y'ubwenge, aho twiga tukamenya vyinshi tutari tuzi imbere n'ivyo twabura dufata ko bidashoboka, bitabaho, bitobaho canke ko bitabayeho, kugira dushobore guhumuka, kujijuka, kwinegura, guhinduka no guhindura ingendo, maze dushobore gushika kumbona kazuza twifuza. Uno munsi turiko turabira hamwe ibikuru bikuru umuntu akwiye gufatirako kugira hitemwo uwo bazokubakana n'ico abageni bategerezwa gukora kugira bazoshobore kurushinga rugume. Nizere ko twahigiye ibitari bike. Mwibuke gukora subscribe kutarayikora, mukure like mongere mupartage video muyisangiza abandi nabo bamenye. Mwibuke ko kudusangiza ivyiyumviro vyanyu muri commentaire ari nkenegwa, muvise ico mubaza naho canke arico mwipfuza kutwunganira, ni muce kuri WhatsApp ku 71 ubusa 4 ubusa 41. Iyi nimero nyene irakora no kubifuza kumenyekanisha ivyo bakora kugira bishike kure bishikira abantu benshi. Ni musangwa amahoro y'Imana mugira mu mwubahwe na gawane. Yeshi n'abana abo bamenye